Supak ngolu goksa líkdung Rima Tao. Rima Tao. Please welcome Rima Tao. Rima Tao kolopé asin aséng líkdung. Airupé kangkandopé sodagai. Nok sonam dém ngoluk just opé kapé katoji tatpolai. Tatpodanna ngolu Mobi bai kolok tatdung. Rima Tao. Yes, ma'am. Aipé kangkandagai nok sonam dé. Thank you, ma'am. Agéi soyirsukan? Ma, sir songkai bika. Sir bí songkai bika. Okolo nok ukum dé? Ngokké Jonai. Jonai. Oh, Jonai tok kona émpila aipé sojo da kato. Aidagai sonam dé, aipé kapodagai. Odokké gan selection dé sin aidagai. Kintu majot majot to adoko energy dé low kanampé kato ngo. Bhagor kane? Ma. Ajjoko mane slow nampé kato majot do na, mane kind of energy dé low nampé na. Aida, lakondo aru aiyopé solang, dei. Thank you, ma'am. Mindu da. Rima Tao. Yes, sir. No jihe nohok, nok performance dém no excellent pé itak, nok stage cover up korise. Odokké expression ém sin no aiyopé itung nok beat lédulo. Odokké sémpé ém aru flexibility dekhai alangka next round ot jodi gísapé émílo. Odokké overall nok performance dé good. Odokké next round do kapé émílo sémpé ém ayadopé ilangka. Best of luck. Thank you, sir. Sunita ba. Rima? Yes, ma'am. Nok dance, expression, appíng dé aidagai. Yes, ma'am. Nok steps kídí sin clear dagai, kintu okai ko miss nampé antona. I think energy dé ajjoko low dagai. Édém no next round dopé gípímílo full energy lok solang ngolum léngkanyépé émna médubona. Thank you, ma'am. All the very best. Thank you. Asin aséko asé líkdung. Odokké, supakké sopané dé, Larsing Mipun. Please welcome Larsing Mipun. Larsing Mipun, please welcome. Appíngé apakar kama. Larsing Mipun kolopé asin asang kasalíkdung, bík ujjwal bhobishyot kamona korisu. Bí lolupé gíyarra gíyé ngoluk sé Mising film industry sé miri sém kangkanpé gíbomnyé, dok légang asin asang kasalíkdung Mopi ma'am. Larsing. Yes, ma'am. Nok sonam dé édémpé real dagana mane ngo sodung émna kamangai yamin aro aro ager ko gerra dung émna méldun ngo. Aipé kapodagai sonam dé. Thank you, ma'am. Okolai no mane dance course laldune? Mama. Aga? Aga. Are bapre, are. Aipé sojoru kumamala. Aru oinu form sojorang ne? Accha, lékondo édém sin kabegí émloi. Aiya baru. Émílo lékon round okképé ngo tokal duye. Yes, yes, ma'am. Okay. Mindu Regon. Larsing. Yes, sir. Nokké dolu dokolon? Ngokké dorung Laika, Tinsukia. Laika, Dhodia? Laika, Dhodia. Laika ongkoden? Laika Pansi émda. Pansi. Very good. Thank you, sir. Ngolu tatdungai Laika ngéle aipé arang jegémna, kintu nokkémpiné aoko nokkémpiné sojoné koko dumílo élémpiné arang jegadém ngolu séko siné mépangkuma no élé arang jegélém no rui modung kupak. Nokkémpiné aoko Laika ngolo onam légangé runé píné mango kumdung, no Laika ngélém supak bahir modung kupak. Odokké jiye nohok nok sonam dé totally nok act dé first to last realistic ko dung. Yes, sir. Odokké nok ji expression, nok movement, nok slow motion, appí dé mix tak nok arado, drama arado, yes, nok sir. Drama dé first to last ngolu apir kosin ngeyot nana ngolukké time kamang. Aru baki tatke আৰু দিবলৈ চেষ্টা কৰিবি। Yes, sir. Odémpé yam ayadopé. Yes, sir. Odokké specially ngo nok costume dém kalík sudak, nok costume designer Lamkup léko ghuri kite. Lamkup léko ghuri kite. Édémpé kamílo Mibu galuga, édémpé kamílo ako Mising galuga. So nok génam dokké dhori nok appíng kaidémé ngo kalík sukang. Yes, sir. So appíng ngolu support mílo ba appíng audience sin ngolu okai next round do ngo ríksuyeku, next round do sémpé yam no ayadopé yam no nokkolopé akhadung. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Odokké Sunita. Larsing? Yes, ma'am. Jitu story no ngolum dekhaipé émna try dung. Yes, ma'am. Pura story dé kangkanopé futi uthi dung. Yes, ma'am. ভাল লাগিলে, বহুত ভাল লাগিলে। Thank you. No lyrical dance form dém itungai. Yes, ma'am. Ekdom ayo dagai. Thank you. All the very best. Thank you. Super, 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 Larsing kolopé ngolu asin asang kasa líkdung, super ngolu goksa líkdung, Anuradha Kuli. Please welcome Anuradha Kuli. Anuradha Kulik légang appíng rélépé yapa gora. Asin aso, no sekon ngok nitom so. Ménam ngok olum bíné, ménam ngok ria bíné, ménam ngok oya bíné. No, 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 no sekon. No, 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 no sekon. No sekon ngok asin aso. No sekon ngok nitom so. Asin asang kasa líkdung, bík ujjwal bhobishyot kamona korisu. Odokké Anuradha kolopé Sunita bí okkomyen? Lupak pénamai kamang. Appíng phalor pora saboloi gole dance dé aipé idagai. Expression, steps kídídé sin ekdom mane lupak pénamai kama. Aipé idagai. Anuradha? Yes, ma'am. Appíng kampéyam ngok kalík sunam dé hoise nok get up, odokké nok energy level. Thank you, ma'am. Aipé kapodagai gan dé, aman sonam dé, step kídí sin aidagai, séko sori bitaga? TJ sir. TJ sir, acha. Aidagai, lékondo ngolum oko sonamém léngkan biyé? Hip hop. Hip hop. Acha, baru ngo tokal duye. Hip hop ém léngkanyé Mobi ma'am kolopé, odokké Mintu Regon. Anuradha. Thank you. Yes, sir. Lumur sutane. Atísin ma, lumur sutako atísin ma. Anuradha, no, nokké sonam gan dém séko motang no kindang? Ha? Nokké sonam gan dém séko motang kindang? Séko motang? Mrinal Dole. Mrinal Dole sir bí motak. Bí édémpé kangkanpé sobipé mílo bí siko amo bokko sina mépol duye. Nolu bí gan dém sémpé kangkanpé performance dém bitíla dubila bí bolokké sina mépol dupé. Mrinal Dole sir bí. Jiye nohok, overall nok performance dé aidagai, odokké ngolu kai next round do ríksukumílo ayopé sémnyangom aru excited dopé ngolum appíngém lérakpé wow émkandopé no songkan bilangkuka, odokké oha round dokkopé best of luck. Thank you. Thank you, sir. Asin asang kasa líkdung, ngolu supak goga líkdung Banikanto Pegu bí. Please welcome Banikanto Pangging. Lumur sutopé first do. When Pegu something. Arsi tabap tupsulang, bojar gíyém goksulang. Arsi tabap tupsulang, bojar gíyém goksulang. Sékai tadan gayémíl, ménam dubong émsulang. Atarpé dumílo asina omílo missed call ko bilang call back pé. Arsi tabap tupsulang, bojar gíyém goksulang. Sékai tadan gayémíl, ménam dubong émsulang. Lukangano ajo ingge pote, polo gaming modem kapo pengo, ajo narum nolu ger pote, baram atar perik supope, bariuk bariuk lap kala dungo, riksu ye bamna min toyal dungo, leko ai dunamna tatpope. Arsi tabap tupsulang, bojar gíyém goksulang, sékai tadan gayémíl, ménam dubong émsulang. Banikanta lokobolo asin asong kaso líkdung. Bí যেনেকা property-টো use কৰিছে, property-টো, তাৰমানে proper utilize নহয়, dance competition better utilize হ'ব লাগে, better utilize কৰিছে। Asin asong kaso líkdung. Mintu Regon. Karpum Pulir যিহেতু গান হয়, Arsi Tabap. Banikanta. Yes, sir. Okolo no okumdé, okumdé okolo? Ké Disamukh Ophola. Ophola dokké. Édé Arsi Tabap, Arsi Tabap gan moné dé sékon kindang? Kindang. Sékon? Arsi Tabap gan moné dé, kangkito, sopé kato. Édé tettula sé Kaje Kaje Sola sé jok director, sé tettula duné Ferdinand Kaman bí. Sé édé tettula duné Kaje Kaje Sola sé ngoluk director, Ferdinand Kaman. Appíngé bík lengai apa ko pilik bitoka. Bík agé direction ila dudodém bík agé nitom ko bík kabekla bí aipé asin dém mépodupé, odokké bikhekke ngosin édé gan dém acting ito, ngosin mépodung. Overall no jimankhini no, nok gan dok ওপৰত no, movement দিব লাগিছিলে দিছে, property well used. Odokké আৰু তাতকৈ ভালকৈ দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিবা next আৰু round. Édémpé ém aru ayadopé sesta langka, odokké ngok side lokké nokkolopé asin asong sir. Thank you, sir. Thank you. Sunita. Banikanta. Yes. Property utilization dé tu ayo dagai. Overall nok dance dé sin ai dagai. Okay. Next round do gímílo, sémyém aru ayadopé sola léngkanyépé émna আশা কৰিছোঁ আৰু। Okay? All the best. Mopi ma'am. Banikanta. Yes, ma'am. Ai dagai sonam dé, kintu majot majot dé ajjoko, mane expression dé ajjoko lépak toku, odokké energy level dé sin ajjoko ngo loné pakato dé, majot majot do dé, appí doma, majot majot do. Édém bulum ajjoko mane improvement lang dé. Akimam kapo dagai sonam dé, nok costume dé sin moja da. Gan dok logot lo pura matching dung mane. Ngo do Orbit Kuli mépa lékangko, bí sém songka mépa da. Kangkan bí sonam do, kangkai. Ai dagai, ayo dagai nok sonam. Kintu energy dém na, expression dém maintain na kintu dé. Thank you. Ai. Banikanta kolopé asin asong kaso líkdung, supak ngolu goksa líkdung. Pinky Mili, please welcome Pinky Mili. Pinky Mili ké légangé appíngé rélakpé yapa gurana. Gípagédagom, menyotidagom, asina tídak no moya. Bare, bare, bare. Kapé ngo mémangém suyen, ménam sém kapé lésiyén. Léko yirga, léko ugly, nom dujon na bulingé. Léko léko. Pinky bí aipé kapopé sobito, édé kapopé sonam dém ngoluk judge sopé luyépé, Mopi Moyong. Pinky? Yes, ma'am. Aidagai, nok sonam dé. Maje maje mane, step kídídé ngo repeat nampé kato. Repeat kai ajjoko. Édém repeat mapé émna chesta lang dei. Mane aru oino oino, mane oino oino dance step ko na ilíkpé émna saplangka. Aidagai nok gan selection dé sin aidagai. Lokon round of gísamílo, sémpé amainé gan ko mane sonam ko kabegé émna nokkolong akha dung dei. Pinky, dance dé aipé aidagai. Lupak panamai kama aropé. Mane tani kírísé aropé mayépé, eketa comment do ngom bil dung appu dém émna. Kintu sonam kírídé asolote édémpé idung mane. Lupak panamai kama édémpé kangkano dopé nolu sodung. বহুত ভাল লাগিছে মানে চাই পেলাই। Pinky. Yes, sir. No okolo dance school gídon né? Gídung. Okolo gídon? Pranab Jyoti sir. Pranab Jyoti sir kolo? Nokké okum dé okolon? Disamuk Ophola. Ophola dokké. Nolukké Ophola dokké tu overall nolukké sojong nébo, appu dé ko konang kírídé. No Pranab Jyoti bí nolum aiyopé kangkano dopé appu ngamai hikaitung. Pinky nok émnam ko majot dumalang ekbar ko ikitoko. Music ara émnam ko idang malang. Mépatoko bar. Yes, édém yes, duna. Definitely, man. Édé ajjoko akorkhon moto ngom na. Édé beat dém exact same no koyo duitangko édém piné beat dung, duita édém no ektangko sin api, bhul ma, eta side koi nokolo sin bhul ma. Jokom nok appíng sonam dé aidagai, odokké best of luck, sémpé émgom aru aiyapé sotoka, sémpé émgom aru ainé platform ko patoka, nokkolopé asin asam salidung. Thank you. Asin asam salidung, Pinky kolopé supak ngolu salidung, Priyanki Pegu. Please welcome Priyanki Pegu.